Oke, di video kali ini kita akan pergi ke kebun binatang yang berada di Siantarjo. Oke, saksikan videonya, klik like, comment, dan share video. Oke, kita sudah nyampe di kebun binatang. Ini dia ya kawan-kawan, kebun binatang. Sini ada burung ya. Oke, sini burung paru bengkok. Ini burung paru bengkoknya kawan-kawan. Ya, ini dia burung paru bengkok. Oke, di sini ada ya, ini juga burung paru bengkok juga ya kawan-kawan. Dan kita ini banyak ya, banyak berbagai burung di sini kawan-kawan. Kita kakak tua raja ya, kakak tua raja. Ya, kita perdekat dulu ya. Ini kakak tua raja ini. Oke, lanjut ke sini ya kawan-kawan. Oke, kakak tua raja juga. Ini dia kawan ya. Oke, lanjut lagi kita ke sini kawan-kawan. Ini ada nuri merah ya. Ya, ini ada nuri merah kawan-kawan. Dua nuri merah. Oke. Kita ke sini ini kawan-kawan. Ini ada nuri coklat. Ini nuri coklat kawan-kawan. Oke. Ini ada orange. Lanjut kita ke elang ya. Lanjut kita ke elang. Ini elang laut perut putih ya. Elang laut perut putih kawan-kawan, ini dia. Elang laut perut putih. Lanjut kita ini ada elang bondol ya. Elang bondol ini namanya ya. Ini elang ya. Sebagai jenis elang, jenis burung ya. Oke. Lihat elangnya ini. Elang perut putih. Elang perut putih ya kawan-kawan. Oke. Ini dia. Sama juga ya. Elang laut perut putih. Wih. Oke. Oke, lanjut ke sana ya kawan-kawan. Kita melihat apa di sana. Di sana juga berbagai jenis burung. Oke, lanjut kita ke sesi selanjutnya kawan-kawan.